Гьакимрикай сада хабар кьуна: Хъсан муаллим, эбеди уьмуьрдин иеси хьун патал за вуч авун лазим я? Вуна Заз хъсанди вучиз лугьузва? — жаваб гана Исади. — Аллагьдилай гъейри садни хъсанди туш. Ваз Аллагьдин тагькимар чида: зинавал ийимир, яна рекьимир, чуьнуьхмир, тапан шагьидвал ийимир, жуван диде-бубадиз гьуьрмет-хатур ая. За вири а тагькимрал жуван жегьил чӀавалай амал ийизва, — лагьана ада. И гафарин ван хьайи Исади лагьана: Ваз кимизвайди са кар я. Фена вахъ вуч аватӀа, маса гана кесибриз пая. Гьа чӀавуз вахъ цавара хазинаяр жеда. ГьакӀ авурла захъ галаз ша. И гафарилай кьулухъ адан кефияр чӀур хьана, вучиз лагьайтӀа ам лап гзаф девлет авайди тир. И гьал акур Исади адаз лагьана: Девлет авайбуруз Аллагьдин Пачагьлугъдиз фин акьван четин я хьи. Девлет авайдаз Аллагьдин Пачагьлугъдиз гьахьунилай деведиз рапунин хъуькъуьмдай экъечӀун регьят я. И гафарин ван хьайибуру лагьана: АкӀ хьайила, бес нивай вич хилас ийиз жеда? Инсанрилай алакьдачир кар Аллагьдилай алакьда, — жаваб гана Исади. Петрудини лагьана: Ингье, чи мал-девлет туна, чун ви гуьгъуьна аваз атана. Исади абуруз лагьана: За квез рикӀивай лугьузва: Аллагьдин Пачагьлугъдиз фин патал и девирда кӀвал-югъ, диде-буба, стха-вах, паб-аял тур, гьар садал вичин турдалай гзаф гьалтда. Къведай девирда адаз эбеди уьмуьр жеда.